Maaf ya Mas Yo, maaf. Biasa buat kayak tuh, taruh di muka gue sih. Aku ambil yang lain aja, nggak apa-apa. Enggak, gak usah. Biar gue sendiri aja. Maaf ya Mas Yo, aku nggak sengaja. Aku kaget tadi, Mas. Sayang, maaf ya. Untuk sekarang aku belum berhasil balas dendam kamu ke Ayu dan Andre. Tapi aku nggak akan nyerah, Nat. Cepat atau lambat dendam itu akan harus terbalas, Nat. Assalamualaikum. Waduh, pada sepi amat ini. Pada kemana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, sepi amat. Si Ayu sama si Kanza kemana? Ayu lagi cuci piring. Kansa ngambek, tahu kemana? Biasa sama Kanza. Ngambek mulu, kenapa sih tuh anak? Mucang kayak kagak tahu waduknya aja dia. Ini anak-anak pada kemana? Woi, si Ayu nyuci piring, ya. Si Kanza ngambek kok kata gitu. Gue bukan nanya itu, gue mah anak dia. Si Ayu. Ya, astaga, kan dia barusan ngomong begitu. Iya, lagian nih, Empa sama Bang Budi kok bisa ujuk-ujuk datang kemari dua-duaan nih? Romantis sekali. Begini, gua kan nungguin elu jemput dari rumah sakit. Ini si racun tikus datang jemput gue. Nah, ceritanya mau nganterin pulang kemari. Lah, gue diajak jalan muter-muter-muter, turun naik, angkot nyasar. Ngapain ke pasar? Ih, kan kita dari sono kan langsung kita pulang. Yang bilang ke pasar siapa? Gue bilang diajak nyasar. Lagian Empo, ya Allah udah tahu Bang Beri dari zaman kuda gigit besi juga kupingnya udah wolot kagak denger. Kagak denger. Udah. Kenapa gimana? Apa itu? Gue naik angkot turun, naik lagi naik angkot. Ngomong apa lo? Dibilang gue Tadi kan gue udah bilang. Akhirnya gue nyasar ya? Nah, iya. Dari tadi ngomong juga begitu. Mendingan Jai, lu anterin nih encang lu nih daripada gua darah tinggi gua kumat. Udah cepetan dah, anterin dah. Ya udah, Jang, jangan anterin pulang ya. Ah, udah makan bener. Yang masak siapa? Di sini nggak ada yang masak. Si Ayu nggak masak. Makan lagi. Ini maaf, gua nggak bisa lama di sini. Mendingan gua pulang aja ya. Ya elah Bang, dari tadi juga mau dianterin pulang sama si Jai. Pulang ya. Iya, udah anterin dah. Paling gue puyeng, ujung-ujungannya gue kuat lagi, masuk rumah sakit lagi. Iya. Capek, ini baru pulang dah. Hati-hati, jaga kesehatan lu ya. Oh lu masih cinta lu sama gue. Kenapa gua kesian? Rumah sakit kan gue yang bayar. Oh, ngambul timbang bayar segitu aja juga yuk. Lah kagak jalan-jalan. Ayo, Cing. Ya, ngapain sih lu? Cium tangan. Oh, gitu aja. Gue pulang ya, lah ya. Iya. Lah, gue pulang ya. Iya. Lah, Iya. kagak mau nyautin pisan lo. Iya. Capek gua. Lah ya. Iya. Bang Jo. Bang Jo kemana sih? Bang. Ih, ntar gue coba telepon dulu ah. Agak diangkat-angkat juga ih. Bang Jo kemana sih? Gue samperin juga kagak ada ih. Bang Jo. Mas. Bentar. Ngeliat Bang Jo nggak? Oh Bang Jo, barusan pergi Mbak. Pergi kemana Bang? Katanya sih ke Kampung Anyar tuh Mbak. Waduh, Kampung Anyar. Ya udah deh, makasih ya Mas ya. Iya, makasih Mbak. Ya. Duh, Kampung Anyar. Ngapain ya Bang Jo ya ke sana ya? Oh, ya udah deh ah. Gue samperin aja ah. Yuk, penampilan kali ini kamu mesti tampil cetar membahana. Iya Pak Ju, tapi agak grogi ya karena udah lama kagak manggung. Yuk, kamu grogi gak grogi? Kamu tetap luar biasa yuk. Bisa aja daun jambu. Tahu bulat, daun jambu. Ntar besok apa lagi? Iya bercanda. Karena kamu itu yuk, mutiaraku. Ya Allah, Kece banget. bisa aja. Iya Pak Ju. Ya insya Allah Pak Jo. Pak Jo, Apa? tapi nggak apa-apa kan Ayu pakai baju kayak begini nyanyi. Soalnya kalau tadi pakai baju heboh dari rumah, takut babe curiga. Yuk. Oh, Bajumu boleh biasa. ternyata bener ya dugaan gua ya. Si Bang Jo diam-diam masih ngasih job ke Ayu. Lihat aja. Setelah ini, Ayu nggak bakal bisa manggung lagi. Jadi yuk kalau kamu udah siap, aku mau siapin alat tampil Oh, iya kita. deh, iya, iya. Biar tampil kita sukses. Oke? Siap. Mbak Ju. Dadah. Gimana? Aman semua? Oke, good. Udah bunyi ya semua? Mic-nya? Apanya? Cus, oke. Siap. Oke. Insya Allah, mudah-mudahan aja. Obyekan gua gol, dapat rezeki. Kasihan gua nyusahin anak mulu. Hah? Ayu nyanyi dangdut lagi. Masya Allah yuk. Kalau lu bener-bener lo nyusahin orang tua lo ya. Gua pengen buktiin sendiri. Bener-bener si Ayu. Wih, kotornya iki. Nah, sambil bersih-bersih gini, enaknya nyanyi ya. Mas, Mas, maaf Mas, aku ndak sengaja Mas. Maaf ya Mas yo, maaf. Biasa buat kayak cuci di muka gua sih. Aku ambil yang lain aja nggak apa-apa. Enggak, nggak usah. Biar gua sendiri aja. Maaf ya Mas, aku ndak sengaja, aku kaget tadi Mas. Ini juga nggak jelas lu OMG hello hari gini masih jomblo. Apa sih maksudnya, ha? Maaf ya Mas. Si. Lu mendingan ke dapur deh ya. Masak sesuatu kok nggak bersih apa kek. Oh ya wis Mas deh. Jangan bikin kacau. Jinji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Aduh, sampai juga. Gimana kamu? Baik, Sehat Pak. ya? Iya, sehat. Halo, Ma. Baik dong. Tumben sih Mama sama Papa datang kok nggak telepon dulu. Lah, kan Mama pengen tahu keadaan kamu. Baik, Mah, baik. Tapi kok tumben loh, Mama sama Papa kalau mau datang biasanya kan suka telepon dulu gitu. Loh, emang salah mau ngeliat anaknya karena kangen? Ya kan, Pak? Surprise kali-kali. Ah, iya, Pak. Aku disuruh masak. Masak apa ya aku? Nanti aku masak makanannya malah ndak dimakan sama Mas Elang. Dibuang kan mubazir. Ah, tapi aku coba deh masak aja ya. Suara apa nih? Ya paling kucing, Pak. Sejak kapan kamu suka sama kucing? Iya, nggak mungkin. Ah, kamu kan nggak suka kucing. Ah, ayo Pak, kita lihat dulu. Ma, itu kucingnya serem loh, Ma. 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 Sri, Ibu. Jawab saya, ngapain kamu di sini? Saya bantuin Mas Elang, Bu, di sini. Bantuin? Hah? Maksud kamu apa? Saya bantuin apa aja, Bu, di sini. Saya masak, beres-beres, ngepel semuanya, Bu. Keterlaluan kamu ya. Sekarang kamu beresin barang-barang kamu dan tinggalkan tempat ini. Tapi, Bu. Ma, jangan pakai emosi dulu, Ma. Lam bisa kok jelasin. Apalagi ya? Apalagi yang kamu perlu jelasin sama Mama? Sri, Lu balik kamar lu dulu sana. Iya, Mas.